murid-murid, apa kabar kamu hari ini? Cikgu harap kamu semua sehat dan berada di rumah masing-masing. Ingat, sila jaga jarak kamu dan ikuti SOP. Baiklah, hari ini kita akan belajar matematik tahun 3. Tajuk kita pada hari ini adalah susun dan bilang nombor. Untuk penerangan ini, kamu rujuk sekali kepada buku teks kamu, muka surat 11 hingga 13. Baiklah, mari kita mulakan. Pertama sekali, cikgu nak tunjukkan kamu tentang rajah ini. Apa yang kamu dapat tahu tentang rajah ini? Baiklah, mari kita kaji sama-sama rajah ini. Rajah yang pertama, 1013. Ini adalah 1013, 10 dan 3. Itu maksud 13. Jadi ini adalah 1013. Rajah yang kedua, 1000, 10, 16. Jadi ini adalah 1016. Rajah yang ketiga, 1000, 10 tidak ada, tapi ada sa di sini, 1, 2, 3, 4, 5. Jadi ini adalah 1005. Rajah yang keempat, ada 1000 di sini, dan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 sa di sana. Jadi ini adalah 1009. Nomor-nomor ini kita boleh susun dia. Kita boleh susun sama ada kita susun dia secara menaik ataupun susun secara menurun. Baiklah, mari kita susun secara menaik. Ini adalah susunan secara menaik, di mana nomor yang paling kecil kita letakkan di sebelah kiri. Kemudian diikuti oleh nomor yang kedua kecil, yaitu 1009. Nomor yang ketiga kecil, 1013. Dan nomor yang paling besar, 1016, kita letak di hujung sekali. Jadi, bila kita susun nombor ini, dia akan jadi begini. Dia akan memula dengan 1005, 1009, 1013, dan 1016. Ini adalah susunan nombor secara tertib menaik, di mana kamu menyusun nombor ini dari nombor yang paling kecil sehingga ke nombor yang paling besar. Paling kecil sehingga ke nomor yang paling besar. Jadi ini adalah tertib menaik. Manakala susunan nombor secara tertib menurun adalah nomor itu ditulis dari yang paling besar sehingga ke yang paling kecil. Ini adalah rajah bagi susunan tertib menurun, di mana nomor yang paling besar turun kepada nomor yang paling kecil. Ini adalah susunan tertib menurun, dari nomor yang paling besar sehingga ke nomor yang paling kecil. Oke? Perhatikan ini. Nah, ini ada dalam buku teks kamu, yaitu projek tanam semula. Pokok bakau, ada 3000 pokok ditanam semula. Kelapa sawit, ada 3100 ditanam semula. Dan getah, 2800 yang ditanam semula. Dan kelapa, 2900 yang ditanam semula. Jika kita tukarkan kepada rajah, beginilah keadaan rajah dia. Rajah nombor tersebut. Sebagai contoh, 3000, ini adalah 3000. Ingat, ini adalah blok asas 3000. 1000, 2000, 3000. 3100 pula, 3000 di sini dan 100 di sini. Ini adalah 3100. Manakala 2800 di sini ada 2000 dan 100 di sini adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi ini adalah 2800.
Dan ini adalah 2.900, 1.000, 2.000, dan 900, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Jadi, nombor ini kita boleh susun dia secara menaik dan secara menurun. Jika kita susun secara menurun, kita akan bermula dengan 2.800, 2.900, 3.000, dan 3.100. Itu susunan secara menaik. Susunan secara menaik kita akan susun begini: 2.800, 2.900, 3.000, dan 3.100. Ini adalah susunan nombor secara menaik, di mana nomor yang paling kecil berada di sebelah kiri dan kita tulis terus ke sebelah kanan. Ini adalah susunan nombor secara tertib menaik. Manakala nomor yang disusun secara tertib menurun, seperti yang saya katakan tadi, kita bermula dari nomor yang paling besar turun kepada nomor yang paling kecil. Kalau kita lihat kepada raja ini, 3.100, 3.000, 2.900, dan 2.800. Itu adalah susunan tertib menurun. Seterusnya, tadi kita sudah susun nomor ini mengikut tertib menaik dan tertib menurun. Coba kamu perhatikan di sini cara susunan nombor ini, dan perhatikan kepada digit yang berwarna merah. Kalau kamu perhatikan, ini adalah kita susun secara bilang menaik 100-100. Perhatikan ini, 2.800. Kalau kita tambah 100 lagi, kalau kita tambahkan 100, dia akan jadi 2.900. Kita tambah lagi 100, 900, kita tambah 100, dia akan jadi 3.000. Tengok kan di bahagian sini. Oke? Dan kalau kita tambah lagi 100, dia akan jadi 3.100. Maksudnya, nomor ini disusun secara tertib menaik secara membilang 100-100. 2.800, 2.900, 3.000, dan 3.100. Itu bilang menaik 100-100, di mana tambahan 100-100-100. Dia bertambah 100-100-100. Seterusnya, bila kita bilang secara menurun pula, ini yang kita katakan membilang menurun secara 100-100, di mana 3.100 kita tolakkan dengan 100, kita turunkan dia 100, dia akan jadi 3.000. Kalau kita turunkan dia 100, dia akan jadi 2.900. Kalau kita turunkan lagi 100, dia akan jadi 2.800. Ini bermakna nomor ini juga boleh dibilang secara menurun 100-100. Baiklah, seterusnya. Kalau kamu perhatikan garis nombor ini dibilang menaik 1-1. Kenapa kita panggil dia bilang menaik 1-1? Sebab perhatikan 3 digit di depan. Semua digit ini adalah sama, yaitu 582 ataupun 5.820. Semua digit dia adalah sama. Dan perhatikan digit yang berwarna merah yang berada di belakang. 1, 2, 3, dan 4. Maksudnya, nomor ini dibilang secara menaik 1-1. Kenapa secara menaik? Sebab nomor ini semakin besar. Tengok 5.821. Tambah 1, 5.822. Tambah 1, 5.823. Dan tambah 1, 5.824. Jadi kita panggil ini bilang menaik 1-1. Baiklah.
Ini pula bilang menurun secara Ini pula bilang menurun Ini pula bilang menaik 10, 10. Di mana nomor ini ditambah sebanyak 10, 10 secara menaik. Perhatikan di sini. 5.821. Kalau kita tambah dengan 10, dia akan jadi 5.831. Kalau kita tambah lagi dengan 10, dia akan jadi 5.841. Dan tambah dengan 10, dia akan jadi 5.851. Ini bilang menaik 10, 10. Di mana kenaikan dia adalah bertambah sebanyak 10. Jadi, itu cara kita nak tahu dia bilang menaik 10, 10. Di mana dia bertambah sebanyak 10, 10, 10 secara konsisten. Jadi ini dipanggil bilang menaik 10, 10. Oke, seterusnya. Ini pula bilang menurun 55. Bilang menurun 55 maksudnya nomor itu akan berkurang sebanyak 5. Dia akan berkurang sebanyak 5. Perhatikan di sini. 5.840. Kalau kita tolak 5, dia akan menjadi 5.835. 5.835, kalau kita tolak lagi dengan 5, dia akan jadi 5.830. 5.830, kalau kita tolak 5, dia akan menjadi 5.825. Jadi ini kita panggil bilang menurun 55. Sebab nombor ini berkurang sebanyak 555. Jadi kita panggil bilang menurun 55 sebab dia berkurang 55. Baiklah, ini adalah rumusan kita. Pada hari ini tadi kita belajar nombor disusun secara menaik dan secara menurun. Nomor yang disusun secara menaik akan disusun dengan nombor yang paling kecil sehingga ke nombor yang paling besar. Nomor yang disusun bermula dengan nombor yang paling besar kita panggil tertib menurun. Nomor-nomor ini boleh disusun sama ada secara 11, 22, 55, 66, 77, 88 ataupun seterusnya 100 secara menaik ataupun secara menurun. Jadi itu yang kita belajar pada hari ini. Jadi sekian, terima kasih.